Na. Ay, happy 5 months ka na. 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 5 months na ikaw. Ano? 5 months na bukas? Ala! No? 5 months na. Ay, sis! Happy 5 months na. Ay, sis! No? Ay, guy, big boy na ikaw, no? Oo. Happy 5 months na, Noah. Happy 5 months na. Ay, sus! Happy 5 months, Noah. Oo, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Oo, 5 months na ikaw bukas. Uy! Happy 5 months na. 5 months na. Ay, 5 months na ikaw. Ay, galing-galing ah. Thank you, Lord. 5 months na mo bata. 5 months na ikaw.